Zinsuku ezintathu qha ziseleyo phambi komhla omkhulu wolonyulo, amaqela ezopolitiko anyuke esehla ngoku eqinisekisa ukuba bafumana ivoti. Inkokheli yeDA uJohn Steenhuisen ebese eEldorado Park uthi ukuba uvotela iDA soze uphinde ube nengxaki yokungabi nambane. What you need to do is vote for a party with a plan to keep the lights on. Already in Cape Town, we keep people one load shedding level below the rest of the country because we're generating our own electricity there. uSteenhuisen ukwagxeke iANC ngelithi emva kweminyaka emingaka ingurhulumente kucacile ukuba ayikwazi uphatha. This incompetent government cannot do anything right. Everything the ANC touches turns to corruption. Apha eRhawutini iDA icela ukungeniswa eminyaka emihlanu nje izozibonakalisa. All you need to do is vote for the DA and you will receive a guarantee 5 years of uninterrupted service delivery. This is your last chance, your moment to rescue a broken Johannesburg so that DA can get the city right back on track. Inkokheli zeDA ziza kube ziseKapa ngomso ziyakungxengxeza uluntu kuba lubavotele. Yolisa Njamela weNdaba zeSABC eRhawutini.